Таштыпта чонға хазна услугаларын пирҷең кін 2011 чылда азылған. Ол туста МФЦ-лар Ағбан паза Саяногорск городтарда ла тоғынчатханнар. Пу чӧрімде Таштып аймаа республиканың аймахтары аразында пастағҷы полған. Пу кӱнде аның чуртағҷыларының 90 азыра проценті хазна услугаларын алар оңдайлығ. Анзы МФЦ тоғынҷылары ырахха аалларҷа чӧріп, чонның сурыныстарын орнында толдырчатханынаң палғалыстығ. Неделяда ікі хати, вторникте паза пятницада, оларның чоллары Арбат паза Мадыр аал чӧптерінзер чатча. Кӧрілген тусха кӧп кізі чыыл парадыр. Хайди за, аалдағы чонға аймах пасха сурығларны пір ле орында пӧгібізерге чарир. Пір саринаң мағат ох, что ниме МФЦ пеер ылдыра киліп парча. А то Таштыпса чӱрек ары пеер ылдыра сидік, кӱн тооза андар парыбысча. И ахча кӧп хорап парча. А мында килчезің тиребіндер ылдыра. Мында киліп документлер, детский, дровяной, одаң ахчазы итер полчазың, паспортха можно анда документлер. ИНН мелер, документлер кӧп итер поларға можно. МФЦ кізілернің тибіреділбинчеткен ис-пай сурығларын паза социальный полызығ пирер киректі пӧгерге хабысча. Мында ідӧк прописка паза аймах пасха льготалар иттіртіп аларға чарир. Іҷелер палаа килісчеткен ахчалығ пособие иттіртіп алчалар. Регламент хоостыра полған на чахығ сурынысты толдырарға 6-даң 9 кӱнге читіре тус пирілче. Ағаа хоза специалист полған на кізінің пічіктерін 15 минутаның аразына кӧрібіс турарға кирек. Тиісті тізең, клиент ідӧк 15 минутадаң артых турбасха кирек. Чон прай чағын ырах ааллардаң кил парча. Мин пӱӱн чалғызаан ла килдім, а піди пасха кӱннерде кізілер кил парчалар, кемнің машина пар, олар машинамаң кил парчалар, пірезі мин ох чіли чазағ кил парчалар. Пӱӱн Арбат аалда Таштыптағы МФЦ-ның специализі Татьяна Сутулова 23 кізінің сурынызын толдырды. Анзы пасха кӱннернең тиңнестірзе, ортымах тее сан. Кӧрілген тус тоозыл таа парза, килген кізілер прайзы ирт парыбыспаанда, тоғыс тохтадылбинча. Пу киректі аал чуртағҷылары кӧңнілеріне тың чағын алчалар. МФЦ тоғызынаңар чахсы ла ӱндезіглер кірче.